Ukuba uyakhonza, ukuba ukholelwa ecaweni, ukuba ungumntu okuthandayo ukuthandaza, thandaza ungayeki de abantu bathi uphambene, kuba sikwixesha elinzima apho abantu abayaziyo ncakasana into yokokuba yintoni eyasa abantu ezicaweni. Into abayenzayo ngoku bakhupha abantu ezicaweni bababuyisela kwezi zinto abantu babezibaleka. Thina bantu abamnyama singabantu abagutyungelwe ngumona, inzondo, ukuthiyana, ukuloyana, ukuphephethana, ukufakana izichitho, omnye athwale ngomnye, omnye athwale ngabantu bakokwabo efuna ubutyebi, omnye athwale ngabantwana bakhe, ukunxila, ii-drugs. Zininzi izinto endinokuzibala ezigubungele indlu emnyama, ezibulele intlalontle yethu thina abantu abamnyama, kuba ke ngokwexesha lookhokho abantu babehlalisana kakuhle, beshera, besabelana ngaloo nto banayo. Sikwixesha thina okanye sikhule ngexesha thina apho laa ntlalontle yookhokho bethu ibhanga. Uninzi lwamadoda angangam ubheka phezulu abalekele ezicaweni. Abanye baba bantu babangela uba masibalekele ezicaweni ngaba bathuka icawe bathi mazigoduke. Ngaba bathuka icawe bathi mazigoduke, ngaba bathuka iBhayibhile bathi mazigoduke. Wena usecaweni uyathandaza uthi, Thixo ndicela undiphe ukunyamezela ndingambulali lo mthakathi. Yena lo mthakathi abhenquze ilokhwe ame esidlangalaleni athuke abantu abasezicaweni. Ufana nongathi womba umdlambila emaweni. Womba umdlambila emaweni. Iimbila zigqogqwa kakhulu, ubamba ibenye uhambe, kuba uyawudibana nomdlambila. Sibalekele ezicaweni, asifuni ubulala mntu, asifuni ukophula mthetho. Xa uva kabuhlungu uqonda uba uhambe uyothandaza. Suke eli gqwirha lokubangela uba hamba uyothandaza ecaweni, lime esidlangalaleni lithuka abantu abasezicaweni. Then xa ubuye ulixelele uba ndiyakwazi uligqwirha kule cawe undithukele uba ndikuyo, ndithandazele uba ndingakubulali. Vuya. Andifuni uthetha because andifuni uthetha. Andifuni uthetha because andifuni uthetha. Nangani ndithetha nje andifuni uthetha. Ndixhelekile kuba niza kuzigxotha icawe, nakugqiba ukuzigxotha icawe abantwana bazaya kuba ngamadini kwiindawo ezingalunganga. Abantwana benu bazaya kuba ngamadini kwiindawo ezingalunganga kuba nigxotha icawe. Camago.